Egunon, Marijo. Egunon, Purru. Ikastola honetan zuzendariok denetatik egin behar dugunez, gaur aurkezleaz izango gara. Kasetarien lana egingo dugu, Marijo. Zer deritxozu? Ez daki ba, Purrua, ez dakitxua. Baina benga, ia ba. Komunikatzailea kompetentea gazen. Bueno, zeuk ez begiratu aurrera, bildur eszenikoa ez ukitzeko, eta telebistan egiten da modura, eskatuko dugu, kamera bat. Kamera mesedez. Ia, Marijo, urtero etortzen gara ona, eta jente asko biltzen gara. Baina, hau montaje hau, noizti dator? Ikastolako veteranukin berbetan egonaz, eta ikastolik betidanik ospatu isatxuz karnabalak. Pentsaze urte baten kalbaxure junzinela, bebai. Baina olanik, olako formatun, hau da, neska mutil guzti batea, gai baten ingurun, ikuskasi baten aurrin, 85 urte. 23 urte mando? 23 urte mando. Hasiera baten plazara ateratzen ginean. Baina 2000 urtetik aurrera frontoiaren etorri ginean. Aterpera. Bai. Eta, claro, urtero etortzen gara ona, ez da? Eta jente asko bildu. Baina gaur ikusiko dugun ikuskizuna prozesoren amaiera izango da. Baina aurretik zelako egitura, zelako antolaketa egiten da. Azaldu mesedez. Gaia antolatzen da, aukeratzen da, eta gero gidoi bat idazten dugu. Eta gero horren inguruan, ikuskizun musikal bat osatzen dugu danon arti. Herriari begira egiten dugu, ez da? Bai? Bai. Herriari begira. Eta ikastolako komunitate guztiak parte hartzen dau. 400 lagun baino gehiago. Baina zu zeuk zer apatuko zenduke? Euskaraz etxen dauen ekintza bata eta herrira ateratzen dauena. Eta, antzerkisa, dantza, musiki, erabiltzen dauz. Euskaraz gozatzeko. Eta beste alde batetik, ikasleen lankidetza eta komunitate guztiko elkarlana, guraso, irakasle, ikasle, laguntzaile, ikasle hoiak. Veterano. Eta, zer gehiago, Marijo? Jake veteranoak hemen daukauzen, ez denen gotzau, ez da? Urteteko. Bai, veteranoi deiteko digu ia informazio gehiago emoten diguten. Ia, mesedez, etor daitezela, Manu Ziluaga. Carmen Cortázar. Eta Carmen Garatea. Ia zeo zer gehiago kontatzen diguten. Kontutan izanik, datorren urtean ez direla egongo. Ia, Manu, turu-turu eguna aipatu egiten da. Kantan eta programan, baina nondi dator turu-turu eguna? Bai. Turu-turu postenaz galdera hoein doztazolako Purru. Turu-turu onomatopeia politxa, benetan, bla, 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 mar, inauteriak, aratu... Bai, olain txikizan zan, bai. Carmen, zu azkenengoko urtitan, txikitzukin, aurrezkuntzako txikitzukin, ibili izan zara. Zelako harremanak sortzen diz, nagusisak, neskamutil nagusisak, eta txikitzun hartin? Bandizak eta txikinak, alkar ezagutu eta bardina jolasteko orduan. Eta zeu, Carmen, azkenengo urtetan, aurkezle lanetan ibili zara eta gidoi egilea ikasleekin. Gaurko saioa aurkeztuko zenuke mesedez? Bale, ia. Plaza handi honetan, gauza bi bakarrik.
Azkue bizi-bizirik, kolore, jantza eta musika. Zuek bizidunak ikusiko duguz gaur, bizidunak eta ondo bizi. Eskerrik asko da nori. Eskerrak jubilatzen dizen. Bai benetan, guazen. Guazen. Optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herri garoko gara.
Flintstones, meet the Flintstones, they're the modern Stone Age family. From the town of Bedrock, they're a page right out of history. Let's ride with the family down the street, through the courtesy of Fred to Pete. When you're with the Flintstones, have a yabba dabba do time, a dabba do time, you'll have a gay old time. Flintstones, meet the Flintstones, they're the modern Stone Age family. From the town of Bedrock, they're a page right out of history. Someday, maybe Fred will win the fight, and that cat will stay out for the night. When you're with the Flintstones, have a yabba dabba do time, a dabba do time, you'll have a gay old time.
egingo dugu. Abesten gaudela eurekin urrun, dauden guzti hoiei, kanta ietzazu ozenki eta entzun dezatela, abesten gaudela eurekin. Esan ozen abestua den eurek, baina nozenago abestuko dugula hemen gertu. Gauden guzti horiei, esan ozen abestua den eurek, baina nozenago abestuko dugula hemen. Eta zuekin guztioki LH bat eta DBH ikaslea potxokien ikukizuna aurkezten. Urrutiko basoan hantxe bizi dira, solas eta jirabiran. Gure janari potxokin harriak jaten, eta etengabe abesten. Garrapa ditut potxokiak! Garrapatuko zaituzte bai horixe! Ekikentan azken gauza baldin bada ere! Inork ez du ankituko gure herrizka, eta lasai bizi gara. Gure janari potxokin harriak jaten, gauta eguna beste. Potxokiak bazkaltzera! Olastu naiz kalean, pose naiz bat batean, korrika etxera noan ni. Bazkaltzeko modua, sardeska bat eskuan, zapia lepotiz dintzili. Makarroia, makarroia, odi gozoak tomatearekin. Makarroia, makarroia, asko gustatzen zaizkit beti niri. Baga biga iga, laga boga sega, zai zoi bele, armatiro pun. Baga biga iga, laga boga sega, zai zoi bele, armatiro pun. Shiristi miristi gerna plat, olio sopak ikili xalda urru, edan edo klik, ikimili kili klik. Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty.
Berriro plantak egingo ditugu. Marko triste dago, ama urrunera joan jako, baina bere bila joango da, eta bidai horretan hainbat lagun bitxi topatuko ditu. Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena, aitonak kanta idazu, txoritxoen kantua laia, mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni, aitona, ni beti izango naiz zurekin. Zaldi gainean tipitapan eskatxa alaia, aurkitu nahirik tipitapa toki lasaia. Pipi kaltza luze, Pipi kaltza luze. Pipi kaltza luze, zaldi zetorria. Historioak txor eta txor kontatzen ditu, eta gaur baietz txor eta txor zu harritu. Tú liberas con la papaya. No digáis nada, no os entendería. ¡Se la banana!
Marko heldu da Argentinara, bere amaren etxera. Atea ikusten du eta atean ohar bat. Marko, zurama Italiara joan da zeure bila. Hau bitxabal. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, like the way we rock it, so don't stop. It's under the lights when everything goes. Nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine, nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on, all those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Come on. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. Eta orain Ninja Dordoka. Splinter Maizoaren baiketa, espero gustatzea. Ninja Dortokak. Yamma bella, ballando sta tarantella. Una coppia incoronata e facciamo sta ballata. Ninja Dordoka Gambea, Ninja Dordoka Gambea, Ninja Dordoka. Ninja Dortokak. Ninja Dortokak. Guztiak zaintzeko bertiplea. Egurra ematen dugu. Gure bila maz, Dordokan berdea. Hanka harinak hemen datoz, Dordokan ez borrokarako. Ninja Dordoka Gambea, Ninja Dordoka Gambea, Ninja Dordoka. Ninja Dortokak.
Doraemon eta klonatze makina. Goizetan egunan eta gauetan gabon, ilargiko lehioan Nobita eta Doraemon. Zepozik bizi diren, amets batetik bestera, beren lagun eta dizkidekin batera. Zatu kosmikoa, magoa ere bada. Bai, egia da hori. Tron-pon-pon, gora eta gora beti, Doraemon. Tron-pon-pon, gora eta gora beti, Doraemon. I wanna be
very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. Mundua babesteko, gure boterea zabaltzeko. Jesse, James, zuekin Team Rocket! Amore eman edo prest borrokarako. So you wanna be a master of Pokemon? Understand the secrets and so you wanna be a master of Pokemon? Do you have the skills to be number one? So you wanna be a master of Pokemon? Understand the secrets and so you wanna be a master of Pokemon? Do you have the skills to be number one? I wanna take the ultimate step, find the courage to be bold, to risk it all and not forget the lessons that I hold. I wanna go where no one's been, far beyond the crowd. Yeah, learn the way to take command, use the power that's in my hand. Hey, we all live in a Pokemon world. I wanna be the greatest master of them all. We all live in a Pokemon world. I put myself to the test to be better than all the rest. Hey! So you wanna be a master of Pokemon? Understand the secrets and so you wanna be a master of Pokemon? Do you have the skills to be number one? I wanna take the ultimate step, find the courage to be bold, to risk it all and not forget the lessons that I hold. I wanna go. Sisteman sartu martizera bidean aupa gure burza. Aurrera! Fitoplankton hasta aquí. Gozen buz magikoa. Labazko ibaian. Magikoa da. Kizkurnerena.
Gaurko ekintza egunetan joztakarri aparta. Gatoz bai gure gana, okinaren laperaino. Haupa gure burza! Sartu barrura, ez beldurtu! Aurrera! Goazen burtokikoan! Saturno planetatik etorria, bere plater txiki egalaria, nire teilatuan zen erorila. Trinkitisa jotzen du esku batez, txapela jazten du kolore berdez. Piperrak irensten egon tagauez, zenbatzen du aldrebez. Saturnino, Saturnino, nirekin bizitzen gelditu zaitez, beste egun bat gehiago mesedez. Eskoaz lanera, eskoaz lanera, eskoaz lanera.
ta ez goaz lanera, ez goaz lanera. Euri hauek ibera, guzti egingo gara, ta ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo pa pa, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo pa pa, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, pum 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 pum. Y la cosa suena ra, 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 ra. Scooby-Doo pa pa. So I'll tell you something. This could be love because I had the time of my life. I never felt this way before. Yes, I swear it's a truth. And I Osteguna, amonaren eguna, hori ospatutzeko ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Revoltosa, la vida nunca es de color de rosa, que si no te revueltas no habrá nadie que te regale tus libertades. Te quiero revoltosa. Si hay alguien que se siente solo, si hay alguien que han dejado apartado, ahí ponte en su lugar. Yo ya estoy a su lado. Tú ponte en su lugar y el bravucón achantado. ¡Hey! Chicos, la fuerza del valiente está en el corazón. Se buscan valientes. Zure begiradak min egin dit baina estali ezin den lotxa ikusten da. Gela itxu honetan erakutsi behar zengo korrazaren besteen aurrean. Eskerrak lagunak eta ingurua irakatsi didazue belduritza. Hemendik aurrera lasaitasunean eraikiko dut bizitza. Ordua denbora nire etxaia negarra ezin atera ustezko lehiak edauntan zer izan da. Nik gaizki egin nuena zer gaitik ba apurtzen dute nire harima. Ostirala iritsi da ostirala pozez betetako eguna zatoz gurekin laguna.
break free. God knows I want to break free. ¡Arriba todo el mundo! ¡Y a bailar con Paquito, el chocolatero! ¡Ole, Paquito! Bueno, jakingo zuenez, hau gure atzan urtea da nahi dugun eskerrak, honek 16 urteak, hain politzak egin da bezenari, da batez ikastoliari, holako aukera bat emotiarren, holako antzarki bat eitzeko. Eskerrik asko Ritxi, laguntziarren gure show guztiak.